Рос гӀаслу гьечӀей чӀужугӀаданалъухъе вериги нуж унгейилан. МахӀрамияв чи гьечӀого чӀужугӀадангун цадахъ нуж гӀодорги чӀугейилан. Цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул. Киданиги, жеги цоги хӀадисалда аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кидани кӀиго чи чӀужугӀаданги, ну, васги ясгиха, бихьинчиги чӀужугӀаданги гӀаскӀур чӀечӀила отдельно, лъабабилев шайтӀан вукӀун гурунани. Гьагъав шайтӀаналъ кигӀан коцо къайигунанги берцин гьавила гъусе гъой. КигӀан гӀадамаца хӀаларев, гьадинан гӀадамаца милат гьабуларев чи вугонаниги, гъулъееги гъо берцин гьавула. ХӀалалав бетӀергьанчи коцо гьавула шайтӀаналъ чӀужугӀаданалъе. Гьанже коцокъав чияр хӀарамав чи дов берцин гьавула. ГӀумру уна чӀужугӀаданалъул бетӀергьанчи какулаго. Дов чи гӀадин лъикӀав вукӀинила, дос гӀадинила, дов вас гӀадинила. Гьасги досги гьабураб жо дуца киданиги гьабуларида. Дов веццури чӀужуялъул, дов чиясул чӀужуялда гьикъихъале, дов рос кинав вугев, долъги жиндирго рос какизе вуго, дурав веццизе вуго. Гъудихъа букӀунеб гъо. Дур чӀужуялъ веццуриго цо пуланав чиясул рос, дов вугила лъикӀав, цӀакъ хӀалтӀухъан вугила, лъикӀав чи вугила дов. Дов пуланасул веццарасул чӀужуялъ абула, валлагь, гьав жиндир росасан квешав чи гьав росулъ гьечӀила. ЛъикӀав дура рос вугин абуго. ШайтӀаналъ рос-лъади ратӀа гьаризе, бищун шайтӀаналъе бокьулеб жо буго рос-лъади ратӀа гьари. ШайтӀаналъ бакӀарулеб буго, къайиса маркӀачӀул мехалда, жиндирго бо, аскар. О, шайтӀан начальник бугелъул, иблис. БакӀарулев кинабниги бо, аскар данде бакӀарулев, абулеб: «Давай, щварас щварав къосинаве, бокьараб жо гьаб, пасати тӀибитӀизе ракьал». Гьанже рикӀкӀунел руго киса-кирги, гьанже ракӀарулел руго хадур данде. Щибха гьикъулеб, дуца щиб гьабураб? Дуца гьас абулеб буго, о, жинца цоясда как лъезабунила. Дос кӀал тезабунила, дов цо чӀванила. Гьав чиясул гьадин ккан, додин ккан абу, гьеб гьаб бугин, гьеб гьаб бугин абулеб. Гьеб батӀа кӀудияб жо щиб нужеца гьабурабин абун. Гьанже цояс абулеб гьоркьоб, ва жинца рос-лъади ратӀа гьарунила. Ва гъов эбах ахӀулев гӀагар гьавулев, гьале унгугояв чи. Гьадин вукӀине ккела хӀалтӀи гьабулев чи. Бищун шайтӀаналъе бокьулеб буго рос-лъади ратӀа гьари. Рос-лъади ратӀа гьарун щиб жо кколеб? КӀиго семья бикьула гьеб бакӀа жаниб, уна гьезул иш лъугӀула гьезул, кӀиго хъизан тушмазаби лъугьуна, гьезул лъимал лъихъниги гӀенеккулари лъугьуна. Я эбелалъ тарбия гъузе кьоларо, я инсуца гъузе тарбия кьоларо, гъузе тарбия кьолев чи щай руго, гьалаб къватӀ буго, гьаб къватӀиб буго гьаб нух гьадали. Гьадаб нухалъ щиб буго, доба Къуръан-хӀадис малъулеб нухищ буго гьадаба? Гьалада къватӀ буго, улица буго доб. Гьеб мехалъ нилъ абула анила, цинги цӀакъ квешал чи лъугьун вугила. Ва квешал чи лъугьинарищ, доба къватӀиб буго улицаялъ. Доба гьабун, доба гьекъолиги бихьанани, хъахӀбалъиги бихьанани, гӀадамал хӀакъир гьарулги рихьан, гьанже хасго трубкабазул питна, балагь авги бачӀун бугони, гьеб мехалъ гъозул щала рахъине ругел гъол. Эбелалъ вачӀараб мехалдалъ, валлагь, дур инсутӀасан къадаравги, дур инсутӀасан нахъегӀанавги чи гӀумру анил гьес гӀодизе унел жиниг абун, чӀужуялъ какулев вуго эмен лъималазе. Лъималаз вищун хирияв чи вуго эмен. Гьаб дуниялда кигӀан кӀудияв чи ватананиги, дозул ургъи букӀунаро, жиндир эменин абураб цӀар букӀун гъозул рекӀел чан кӀудияб, гъваридаб магӀна букӀун гьаб жоялъул. ГъодигӀанав хирияв эмен, гӀодовегӀанавлъунги хӀакъиравлъунги хӀалареб мехалъ, гъодин гъо букӀар ураб мехалъ гъосул ботӀролъ букӀар къимат дагьа-дагьабго гӀодобегӀан унаго. Гъосул къимат гӀенеккуларо. Гьанже рачӀуна гъол лъимал инсухъе. Инсуца абулаха, дур эбел гьадин йикӀарила, дур эбел гьаб гьабунила, дур эбел доб гьабунила, дур эбел гьавго хьваданила, дур эбел довго хьвадан бицуна гъолъ гьабурщинал гъозе. Гъол лъималалъе эбел йиго, гъотӀаса хирияв гъозе букӀунаро, гъолъ ичӀ-муцӀа чохьони раччана гъол, хадур лъимер гьабулаго, хвелги, жибгоги хун гьабураб гӀадаб ккола гъоб лъимер. Гьединаб кьогӀаб букӀуна лъимер гьаби. Гьагъалдасан гъоб лъимер гьабула гъолъ. Хадуб кӀиго соналъ гьагъаб лъимер хахула. Хадуб ункъо-щуго мазгӀанги гьагъадинан гьагъаб лъимерда хадуб уход гьабула. Хадуб кинабниги ретӀелги чурил гьагъа эбел йикӀуна. Гъобгощинал лъикӀлъи гьабураб эбелалъул хӀеренлъи. Гьей гьадин йиго, дой-дой дин йиго, дуца какараб мехалда, гъолъул уровеньги уважение букӀуна тӀаса гъоркье. Гьеб гъо лъимер я инсул къимат гьабулареб, я эбелалъул къимат гьабулареб, лъихъниги гӀенеккулар лъимер лъугьуна. Гьелеха рос-лъадиял ратӀалъиялъ абулеб буго жо. Бихьулеб бугищ гъо? Щайгурелъул шайтӀаналъе бокьулеб буго гъо. Гьедин, диналъул вацал, ратӀалъарал ругонани, росдада ратӀалъаразе насихӀат, киданиги эбел какуге, дур хъизан какуге гьудул-гьалмагъ-лъималазе. Дой дур хъизан гуро дой, дур хъизанлъиялъ ана дур цӀакъ амма, лъугӀан дой, дой чияр чӀужугӀадан йиго. Дой ккола дур лъималазул эбел, лъималазе какуге гъой. Лъималаца бицун бугуна, ле, дир вас, гьей чӀужу дур эбел йиго. Дидаги гьелдаги гьоркьоб букӀараб жо нижеда гьоркьоб те. Данде щиб Аллагьасул хӀукму гьадин хъван букӀун буго. Гьей дур эбел лъикӀа чӀужугӀадан йиго. Гьелъул нужеца адаб гьабе, гьелъул хӀурматги гьабе. Гьагъадин инсуцаги малъанани, дой эбелалъги малъанани, нужер инсуца лъикӀав чиги гьечӀо, нужер эменги лъикӀав чи вуго, гьев иман бугев чи вуго, адаб бугев чи вуго, къванкъарав чи вуго, гӀадамазе зарал гьабуларо, гьедин лъикӀав чи вуго, дин нужеда хадув чӀарав чи вугин абун, гъой эбелалъги инсул къимат борхизе гьабунани, ну, хӀукму Аллагьасул букӀун буго, нижер данде ккетӀуха, щиб гьабунги данде ккетӀуха, гьеб нижер иш буго. Нужер иш буго мундусухъ гӀенекке. Дов дур эмен вугин абун, гъолъги малъанани. Гьеб мехалдаги цо кинаб бугониги бачӀинаш данделъи гъоба гьоркьоб. Лъимер билулароха. Лъимер кида билулеб? КӀиялго эбел-инсуда гӀакълу гьечӀеб мехалда. Цидада нахъги рилълъун, цо хурмица чанакъ тӀад речӀчӀараб мехалда тӀутӀумал, цин каналалцин гъо тӀола гъобасого. Гьале гьадинаб тӀутӀула эбел-инсул ва лъималазул рекӀелъ жаниб бугеб гьаб хӀурмат лъималазул рекӀелъа. Гьанже гъолъуна хъормал гӀадал лъимал. Лъихъниги гӀенеккуларел. Гъодинал гъол рахъин кӀиялго эбел-инсул гӀайиб буго гъо. Цидада рекъон лъугьин бегьуларо, диналъул вацал. Цидада рекъон киданиги чи вохуларо. Цин-цин бахъун букӀуна, цин къурчӀизе ккола. Кагъмул гъайзин амру. ВитӀунго вукӀун чи, цин къурчӀарав чиясе алжан бакьулъ мина балин амру авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Мекъиго вукӀун мун, цин къурчӀун дагӀба гьабичӀого танани, алжаналъул рагӀалда балина амру. Гьединаб цинги къурчӀанани, цинги цидада хадуб нилъ рилълъинчӀунани, нилъго лъикӀал рукӀуна, семьябги хутӀула. ЦӀакъ дагьаб гурунани, рикьалаби лъугьунаро. ЦӀакъ гьанже 100-ялда гьоркьоб цо процент батизе бегьила. Хъизан-лъималда гьоркьоб, хъизаналъул хиянатги букӀун ратӀалъарал. Гьеб цӀакъ дагьаб жо буго. Ну, гӀемериси ратӀалъула гӀиси-микъинаб жоялда. Цо гьитӀинаб жо кьабун ам цидахун гъой. Цо жо гьабизе тӀамунила, имаха дуе гьанухъ унила, хьвадунила, ин абун. Цинги цӀакъ гьеб хъизан-лъималда гьоркьоб цо дагьаб адаб цӀунизе ккола. Аллагьас гьеб адаб цӀуни тавфикъ кьеги нилъее. Хадуб хӀалалаб гури боцӀигиха жинца данде гьабичӀев. Гьев чиясе Аллагьас цин какичур тӀадчӀеги гьабулев, чияр чӀужугӀаданалъухъе тӀаде-гъоркье хьвадун гьеб хӀарамаб жо жинца гьабуларев, хӀалал боцӀи рикъизалда жинца гьеб балагьал тӀадчӀей гьабул чи, гьев чиясе Аллагьас кьунин абуго, гӀалайгьиссалату вассаламас, киса бачӀараб рилълъачӀого, цинги гьединаб баракатаб лъикӀаб боцӀи. Ай гьев чи бечелъизавула Аллагьу гӀазза ва жаллас. Гьеле гьелъул бугеб баракат. Гъоб гьабичӀев чиясина абураб бугина, буги бугуна, бугедасан баракат гьечӀолъи бахинаха. Баракат гьечӀолъи боцӀуде хъванани, гьагъа бакӀасан гьадаб буго, цо бакӀ нахъа багьизеги гьабун, мешок басбасунин абула хаднан, гӀункӀоца букъизеги букъун, валкьан багьун букӀун гъоб жо. КигӀан гӀемер тӀаде бананиги, нахъе къубалде гарантиги лъугӀун батула дого. Гьале гьагъадинал лъугӀизабула баракат гьечӀолъи дур боцӀуда хъванани. Баракат гьечӀолъи дур диналда хъвананиги, гьагъадин вукӀар лъикӀав иманги адабги бугев, гьадин кӀудияв вукӀарав чи, гьев чиясул лъугьуна дуе абу бищун гӀодовегӀан арав чи. Бищун гӀодовегӀан арав чи. Дица нужеда цебе цинги бицун кӀварщел лъаларо, лъикӀав иманги адабги бугев чи. Гьев гьединав чиха. Цо вагӀза-насихӀатцин гьадинан гӀадамаз гьабизе, цинги гьабизе бегьулев гӀадав гьединав чицин, гьал дагьал наркотиказул жалги гьарун, таблеткабиги гьекъон, я как баларо, я кӀал баларо, кӀал кколаревлъун лъугьун вуго. ХӀисабе жо. Гьединго цогидас бицана, чамар сон цӀаларавгиха. Гьевги гьебго наркотиказул хӀалтӀизарун, гьединаса лъугьун вуго. Гьанже гьаб цогидал гӀадамазда бугеб гӀайиб щиб? Аллагьас нилъ диналдалъун къосин гьаруги. Аллагьас лъикӀлъиги бихьизеги гьабун, лъикӀлъиялда хадур нилъ Аллагьас къосин гьаруги. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Аллагьас тӀалаб гьабулеб буго нилъедаса, нилъеца Аллагьасда гьаризе, щибин абун. ربنا, нижер БетӀергьан Аллагь, لا تزغ قلوبنا, нижер ракӀал гьесизе гьаруги, гьетӀизе гьаруги, къосине гьаруги, بعد إذ هديتنا, дуца битӀараб нух, хӀакъаб нухги бихьизеги гьабун, хӀакъаб нух лъазеги гьабун, хӀакъаб нухалда чӀезеги гьарун, гьеб мехалъ хадур ниж къосине гьаруге дуца квешлъиялде. ХӀакъаб нухги лъачӀев чи къосиналдалъун гъусе кӀудияб